En Japón existe un pueblo donde hay más espantapájaros que habitantes. Se llama Nagoro, y hoy viven ahí apenas unas cuantas decenas de personas. Hace años, cuando muchos habitantes comenzaron a mudarse a otras ciudades, Tsukimi Ayano empezó a hacer espantapájaros para colocarlos en los lugares que poco a poco habían quedado vacíos. Primero fue uno, y con el tiempo terminó creando cientos. Los encuentras esperando el autobús, trabajando en el campo, sentados en la escuela o simplemente viendo pasar el día. Cada uno representa a alguien que vivió ahí o forma parte de la historia del pueblo. Con el tiempo esos muñecos dejaron de ser simples espantapájaros y se volvieron parte de la identidad de Nagoro. Hoy representan tanto la historia del pueblo como el trabajo artesanal y artístico que los mantienen presentes. Somos 12MX.